Ico kintu tugikorereko, kuko nimba uwo mukobwa akoze ico caha co kwica uwo mwana yamuvyara, icaha ntikizohagarara kuri we gusa. Abo bantu bose, haba abavyeyi biwe bo bamuteye ubwoba. Ibintu hariho ifoto, akantu nabonye kuri Facebook ryari hari ejo, ifoto y'umwana avutse, akivutse, bataye. Ni ukuri kari kw'amajambo hejuru bavuga ngo: "Turasavye aba bashiki bacu, aba bana babababarire." Ni ukuri birateye n'isoni kandi birababaje cane kandi akamaramaza kubona uri umukobwa, inda wayitwaye. Ni kuvuga inda uri umukobwa utangura kuyimenya imaze indwi. Noneho mu bisanzwe utagiye mu butinyanka, uraharura amatariki nimba uri umu régulier, uri muri irrégulier canke irrégulier, uramenya ati hariho amatariki ntarengwa uba waramaze kwidekiriva. Muri ico gihe rero bifare yuko uramenya ati muri iyi minsi, kubera ntagiye mu butinyanka, kubera ko nabonanye n'umuhungu kanaka, uharuye ukubise nko mu ndwi 2, urashobora kumenya ati muri izi ndwi 2 inda iraboneka, wipimye n'aga test. Rero tuvuge ni ukwezi inda aho oye, iyo wituye abaganga barashobora kugufasha. Mu gihe iyo nda utayishaka, bashobora kugufasha bikaca baguha ibinini, ikaca ivayo nk'igishozi nyene kibanda kiciye kiyo, bica bibomoka nk'igishozi, tuvuge nk'umutinyanka ugiyemo. Rero ikintu kibabaje ni ukubona umukobwa atwara inda, kuva ico gihe cose abizi akayinyegeza kugera ivuke, akavyara umwana, akaca amuniga. Uwo muntu kweri umucira urubanza uruhe? Ikosa ry'ivyo bintu riri mu mice, mu bantu nuvuga ati batatu. Uwugira ikosa rya mbere n'uwo yayitwaye, novuga n'uwayitwaye ico kiringo cose ayifise mu nda, kandi aba abizi ko ayifise, kugeza aho ayivyara agaca aniga. Ikosa rya kabiri n'abavyeyi bavyara abo bantu, nyina w'abo bakobwa batwara ayo mada, ni abavyeyi babo, kuko uri umuvyeyi wamaze kumva ko umukobwa yatwaye inda, mushigikire, mufashe, kuko uwo mwana navuka ntuzi ikintu azovamwo. Hari n'igihe azofasha wewe muvyeyi, wewe muvyeyi bibi wiwe azofasha wewe, kuko nimba atayikuyemo hakiri kare, ikimara indwi 2, ukwezi, yireka ivuke rero, kuko uwo mwana wari wamaze kwemera kwabaho, muvyare rero avuke. Abavyeyi rero bari mu batuma ivyo bintu, kuko baba barabwiye amajambo, baba batera ubwoba abo bana babo: "Niwatwara iyo nda uzomenye iyo uyishira." Abandi ba gatatu ni abahungu, bo batera izo nda abo bakobwa, kuko nimba we wamuteye iyo nda, kubera ko umwihakana, kubera ko umwihakana, umwana n'umugisha, kubera ko utibaza ko wewe ugutera iyo nda, iyo umwana azogufasha, azoshobora kubera igisubizo muri wewe. Rero nukuri twikebuke. Nsaba aba bakobwa, nimba udashaka gutwara inda, koresha agafuko, koresha agafuko, canke unywe aka septante-deux ukanywe, hanyuma ureke kwirirwa uriteza ivyo bibazo. Uwo muhungu atakakuguriye, bireke. Nimubireke kubikora, umwankire. Hama mwa bahungu namwe, uzi yuko ushobora gutera inda, ntutware uwo mwana, uwo mukobwa, canke ngo uzorere uwo mwana, muha ku gasebutandezere akamire. Mu mafarumasi barabudandaza. Atakamize naho utamukamuhaye ngo akamire, ikaba igiyeyo, ukaba ukoresha agafuko, agakingirizo. Udakoresheje agakingirizo naho, nimwige kuzikurayo. Ugomba kwejakira, kurayo igitsina, hanyuma ugihanagure fresh, utuze n'amazi, hanyuma wongere ubandanye umurimo wawe. Ni ukuri, ico kintu ndasabye, ndashimitse abahungu n'abakobwa, muhabere magabo. Nimba vyashitse akayitwara iyo nda, gerageze uwo mwana mumukuze akure. Ego, ni ukuri, namwe bavyeyi, gerageze guha inyigisho abana banyu, mubabwire uko bashobora kwitwara. Nimba ubona ko badashobora kwihangana, kuko murabona ko vyahumaganye, gerageza abo bana muze murabaha inyigisho uko bashobora kwikingira. Mwebwe abavyeyi murabizi, nubwo rimwe rimwe hari abavyeyi batabizi, mugabo murashobora kubabwira ati bakoreshe kwihangana canke bakoreshe agafuko. Ego, nimba naho ya umubwira ati nimba vyashitse ugatwara iyo nda, iyi ngo uyivyare, mumufashe, ko umwana amaze gushigikirwa n'abavyeyi, iyo nda ntiyoreka kuyivyara. Rero nukuri, ico kintu tugikorereko, kuko nimba uwo mukobwa akoze ico caha co kwica uwo mwana yamuvyara, icaha ntikizohagarara kuri we gusa. Abo bantu bose, haba abavyeyi biwe bo bamuteye ubwoba, azi neza ko bazomufata nabi, akaba ubuzima bugahinduka, abavyeyi bagiye kumufata nabi, ico caha bazocadikwako. N'uwo mukobwa, uwo muhungu yamuteye inda akamwihakana, akagera aho amiga umwana, navyo nyene bizotuma bigirana. Rero nukuri, nibaza ko iyindi point tuzovugana impamvu zituma umukobwa yokorora inda akaca amiga. Mugabo nibaza ko nta mpamvu yobaho, nta mpamvu yobaho vraiment. Ego, nubwo zihari, abakobwa bo barazivuga, tuzogerageza turondere abigeme baze baratubwira izo mpamvu zibituma. Mugabo ku bwanje ndabona ko ata mpamvu n'imwe yobaho, kuko umwana wamaze kumutwara inda amezi 9 kugeza aho avuka akanarira, hama nawe ukaca uniga, vraiment uba uri umwicanyi karuhariwe. Rero mureke kwagirizwa ubwo bwicanyi. Umwana yamaze kuvuka, mureka kure. Hama rero murakoze kunyumviriza, Imana ibahezagire cane.